Tus npua no ces tsis paub hais tias yog muaj phab nyaj dab tsi, tsis paub hais tias tua tau hlais thiab yog tawm nqaij rog no ces tsis paub. Lwj kas ua paug dawb paug li no xwb na, tsis tau paub hais tias yog kawg qhov phab nyaj dab tsi tsis paub li na. Hais tias yuav coj los ua neeb no ces yuav los txog ces tua tau ces tib no doog tag li no, muab phais hauv ces lwj tag li no, tsis paub hais tias yog thaum nyob nram lawv yog tsiaj tom los yog li cas li na. Tiam sis raws li saib qhov no mas nim no kawg phab nyaj na, rau qhov tias lwj tag li no li, txawm hais tias yog tsiaj tom xwb ces tsis lwj npaum no, lwj raws cov nqaij rog no na. Rau pem taub hau tej no los yeej lwj tag li no, tej qhov dub dub no hauv ces yeej yog tag li na. Tej qhov dub dub tej qhov doog tag no ces yeej yog tas du lug li na. Los tag nrho los thoob plaws nram no na, tsis paub hais tias yog thaum lawv kaw, yog tus npua loj tom los yog yeej muaj phab nyaj li no tsis paub li na. Tua tau ces lwj tag li no xwb na. Tsoom kwv tij sawv daws, tus npua no ces yuav los xiam pov tseg xwb tsis laib noj ib qho li na, lwj tag li no. Cia muab hlais kom tag nrho mus saib zoo cas na. Ruam los ces tej no ces yeej tsis zoo siv ib qho li na. Tej no ces yog tib co nqaij lwj du lug xwb no ces no. Tus npua no ces xiam pov tseg tag li na. Cov ntawm ntsis tav ntawm ntha plab no los lwj tag. Ntha plab no los yeej lwj tag li na. Tsis paub hais tias xyov yog yuav tau tus npua no los tej no lwj tag li na. Thaum mus yuav noog los mas lawv kuj tias npua zoo xwb thiab yom, tiam sis yuav tau los txog ces tua tau hauv nrog cev ces zoo li no na. Thaum yuav ces tsis paub na, tiam sis tua tau zoo no lawm na. Ces npua tab laj ces yuav los ces yeej xiam tag li no. Tsis paub hais tias xyov yog ua li cas li na cov npua no. Cov muaj cab los kuj muaj cab, ho cov muaj phab nyaj li yam los kuj muaj li na. Tam sim no cov npua no na, kwv tij na, tam sim no sawv daws yog yuav npua noj ces mus yuav npua npaj noj pem yaj sab lawm xwb na, npua nram nroog ces tsis zoo noj li na. Zoo no tag li. Tej uas lwj tag li no li na. Txaus ntshai tiag tiag li na. Xam mas lwj tas li no li na. Xam mas ua cov nqaij rog no lwj tsheej thaj ua paug dawb paug no.